Ana sa mong mong e, guys. Thim thei lheh jeng ve. Mo thui he volleyball biang. Hilanga pana hung kon doh tam. Kibol thei tho ve. Ground lai jong phai lei suru tauvin. Nom lheh jeng e. One Day Sports. Ground pi langa ho court nia football kipeh kit lai. Anal le. Nal khop mai a. Wow. Koi international player ho chu kachai tu chun sports va nom mong mong e. Volleyball hi organized by Salu. Volleyball ama contact hin. Chang phu thei ta. A team ho nasa thei khop mai. Mo thui he. Football le tuchung sports in nom a nom e, gim a gim nei, gim nei sports e. Ground lai kilih, kilih la kivat lou e tuchung sports e. Sports gim nei tah khat in. An conduct teni jong ang kipa thu i phong uvin. Khangsung gamsung a tabang kisuhhelna i nei jiu hi. Khangdong ho a dinga, kichip golsit lam a dinga, khantouna khat le machalna khat ahin. Abana jong. Hitabang khantouna lama hi kitesot jing diu. Khat le khat kisupport to jing diu. Chulanga football peh ho hile, ji organize chu mei kit in. Mister Ermun. Mi tampin nickname a gimnei tah le homtho tah a kou Pangalpa bol hin, Mister Pangalpa conducted chi. No way, ground ni kisu an, ground khat hin ni kisu hin, ani nia play chi, ground khat na play thum he, guys. World a dinga sports gimnei loi tai chuang. Velo kisi dia nom mong mong e. Ka thanop lai, ka thahat lai. Kana kichip lai ten, ti tabang na an hoi kichim kha lang. Koiman khang pon te, guys. Hatu kilong kivat lou de. Achi kithiam kivat lou be de. Masa mong mong e, lu be hong thim thei na ngai. Go ju la ngai. Bol thong so e. Go ju hi le volleyball ti football ti vet nop lheh de he. Go ju na bon lhoh de na ban. As vet nop um tho tho a. Mo thu he nasa mong mong e. Sa. Good hit. Mister Salo, organize pang phi. Football ang khuthut khuthut jeng e, guys. Mama ma jeng e. Mipi jong cham leu jeng e. Wala. Nasa thei khop mai. Volleyball tiang ho lang chu. Nasa thei mong mong ve. Penalty shoot, football lang na lut kit tau te. Penalty. Kang sung vang, sir sung vang, na sama vang. Chang kit thei tan. Khat sem khat le chu thung. Kai ta ta ngai lou, first one ka puta gui gui ngai ta lou e, guys. Lang ko ba pi sa dem sa. Sa lang pi sa dem sa. Good, good, good. Wow, keeper save. Good keeper. Team khat pa winner hita. Koi le koi ham nong ka he ka vet vang. Gam sunga, gam sunga school kineppi um tah, school minthang tah khat ahi. Ambapi High School. Mipi jong tam mong mong e, lak lak ahi guys. Wah. Nang kipost diu ham? Football pet ho vang pon tho mong mong le. Agimnei mama nge tuchung sports, gimnei sports mong mong. Khuthut, khuthut jingin. Go ju hi le vang chu nom mong mong le tuchung sports hi. Player hong thim thei le, nasa thei thei jing. Koi ISL, koi World Cup kacha. Tuchung sports hi guys, field khat na play thum kichim thei. Ka field hi mo thu lou. Langkhat na volley, langkhat na football play, play ni. Chim kit nai. O, thui. Ana sa e. Akichem ho sangin bon kamat je. Nom mama jingin. Ku jing di tai la. Abelo kisi de chi vang hi. Bon thu wa sa. Yo, yo, kap do ya, thima sa pian na chu. Kibang dan hi. Ki, hi kinin. Koi lu koi mang ka hi kin pon. Ajo jo cho jo in koi yeng oti, guys. Hello. Volleyball games chu kichai tan, winner hi lang ham kahepon, Mister Mangboi, Golhang Mangboi team taute, Mangboi hat kamu. Mangboi team in winner la tai volleyball ahin. Kanga ham vatoh nam khat ni elei tan. Sports a hi kap mai le chal khat hi 15,000 man khat. Chal mo tho lou hi 15,000 man kiti chu, ais, mai mai talou hi, guys. Volleyball bia ta nasa thei ma. Ahile tuni kho dingin chan hin vlog na chai tau tin. Nal hi le. Khet ta khet deu kha. Pana pana chai ni chan gei hin video jouse chunga jong kipa thu isei uvin. Aban video phat le kimuto kit taute, guys. Namun cheh uva damsel sel u hitin. Video sem ho jong thanom tah in ana vetpi jing diuvin kitem kit uvin, damsel sel ute.